Ацы сценӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй хонӕм Алагиры цыппӕрӕм скъолайы минӕвӕрттӕ. Уӕ хорзӕхӕй! Фарнон бадзурӕд хорз адӕм! Ӕмӕ абоны хорзӕх уӕд! Мах стӕм Алагиры цыппӕрӕм астӕуккаг скъоладзаутӕ ӕмӕ бакӕсдзыстӕм Пагӕты Аслӕнбеджы мдзӕвгӕтӕ. Ирон чызг. Сӕумӕцъыккӕй цъылын къухы. Фыццаг ӕмбал сӕуӕхсидӕн. Хур йӕ тынтӕ чызгыл тухы. Цин кӕны йӕ рӕсугъд митыл. Ӕфснайы йӕ хуыссӕн уаты. Иду ӕвӕрд хӕдӕттыл. Алы куыстмӕ нӕ зӕрватыкк рӕвдз ӕвналы. У цӕттӕ. Дидинӕг йӕ къухӕй нуазы. Чызгӕн арфӕтӕ кӕны. Мӕй йӕм худы, арвӕй уарзы. Ӕвзӕр мондагӕй мӕлы. Лӕппумӕ йӕм нӕй уӕлдай каст. Фыдмӕ не змӕлы ӕрфыг. Мады сӕныкк, уарзтӕй буц хаст. Йӕ номыл нӕ бады рыг. Цӕст нӕ ары ацы чызджы хорз миниуджыты кӕрон. Нӕй йын бафсӕдӕн йӕ хуызӕй. Уымӕн ӕмӕ у ирон. Къуырийы бӕттӕм. Хохы сӕрты ракастис къуырисӕр. Иры бӕстыл ахаста йӕ цӕст. Дыууӕ хъусы бацыдысты дисы, Дымгӕйӕн йӕ зарджытыл фӕхӕст. Зилы дыццӕг Ирыстоны къуымты, ауад хӕхтыл ӕмӕ дӕттыл рӕвдзӕй. Ахъазыди уыгӕрдӕнты, хуымты, не фсӕды йӕ зӕрдӕ Иры ӕрдзӕй. Хосгӕрдӕджы зарджытӕм фӕхъуыста, кӕрдӕджытыл ахафта йӕ рус. Цъитидӕтты адджинаг фӕнызта, афӕллад, ӕрфынӕй мӕ фӕхъус. Раджы заман ӕртыццӕг нӕ уарзта фсымӕртӕн сӕ фӕдыл зӕххыл зилын. Ӕнӕбары йӕ къахдзӕфтӕ барста, цалынмӕ нӕ амбылдысты Ирыл. Ныр йӕм бакӕс, уӕд йӕ уды уалдзӕг, сырддон цъиуӕн йӕ хуыздӕр ӕмбал. Зивӕг ӕртыццӕджы риуы бандзыг ӕмӕ дзы ӕрзади цины бал. Раирд кодтой сӕуӕхсиды тынтӕ. Ирыл амбылд цыппӕрӕмы къах. Аныхӕстис Иры ахуырст фынтыл, къуырийӕн йӕ астӕуккаг хахх. Сӕлфынӕг уӕларвӕй уайы зӕххыл. Ӕгуыст бадын адӕмӕн ӕфсон. Мигъдон йе уӕхсчытыл фӕтӕхы, найы цыппӕрӕмӕн йӕ фӕсон. Къӕдзӕхтимӕ бирӕ уарзы хъазын, фӕлӕ та фӕлидзы боны рухс. Хсӕвӕн та йӕ фӕстаг сахат разынд, ӕмӕ та цыппӕрӕм дӕр ныхъхъус. Раивта цыппӕрӕмы йӕ хӕстӕг. Дымгӕ йемӕ майрӕмбон хӕссы. Бӕлӕстӕн ӕрнымадта сӕ фӕрстӕ, сыфтӕрӕй зӕххыл йӕ ном фыссы. Азгъордта Ирыстонӕн йӕ уынгтыл. Дымгӕимӕ кӕрдӕгыл фӕхъазыд. Хсӕвы амбылд Иры пырх мӕсгуытыл ӕмӕ уым йӕхи ӕруагъта базыл. Фыццаг тынимӕ ӕрбакаст сабат. Зивӕггӕнгӕ аивӕзта цӕнгтӕ. Пъырыстыфӕй хохы цъуппыл рабадт, фыссы Ирӕн поэзион рӕнхъытӕ. Зӕххы зӕдтӕн арфӕтӕ фӕкодта, уӕлӕрвтӕм фӕхаста Иры зарӕг. Бузныгтӕ фӕкодта арвы цотӕн, йемӕ йӕ фӕхуыдта рӕстӕг барӕг. Арв фӕрухс. Нӕ хӕхты сӕрмӕ рабон. Раивта йӕ хистӕр ӕфсымӕрты, уӕлӕрвты кӕстӕр хъӕбул Хуыцаубон. Ралӕууыдис Ирыстоны кӕрты. Банымадта къуырийы фӕллӕйттӕ. Алы фсымӕр сарӕзта йӕ куыст. Къуырийӕн ӕрӕвӕрдта йӕ кӕрон. Хохы бынмӕ бахъуызыд къуырисӕр. Афӕдзы цот. Афӕдзӕн уыдис 12 фырты. Иу дзы иннӕйы хуызӕн нӕ разынд. Кӕцы дзы уыд бур ӕмӕ дзыгъуыртӕ, кӕцы та дзы тъыфылтимӕ хъазыд. Зымӕгон гырцотӕн се рдхорд уазал. Уалдзыгӕттӕн дард хъуысы сӕ зар. Сӕрдыгӕттӕ саухил ӕмӕ хъазаг, фӕззыгӕттӕ фӕлмӕн ӕмӕ нкъард. Хистӕр ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ халас уарзынц ихтӕ ӕмӕ мит. Урс дзыккуйӕ йедзаг мӕйты сӕртӕ домы зӕрдӕ уазӕлтты ӕхситт. Иннӕ уалдзӕджы лымӕнтӕ хуры тынӕй райхъал кӕнынц зӕхх. Райрӕзынц сӕ зарджытӕн цъӕх нӕутӕ, бахуды сӕм дунейы уӕрӕх. Сӕрдыгон дӕтты гуыбар-гуыбурмӕ ӕнӕрлӕугӕ кусынц ӕртӕ мӕйы. Ӕрттывтытӕ калгӕ худынц хурмӕ. Сызгъӕрин рӕстӕджы бон фӕвӕййы, ӕмӕ фӕззыгон сыфтӕрты буртӕй ӕнкъард мӕйтӕ дымгӕимӕ хъазынц. Уый фӕстӕ фӕззӕджы хъармы муртӕ зымӕджы фыццаг мӕйӕн ныууадзынц, кӕрӕдзи фӕивгӕ цардмӕ уайынц. Афӕдз цӕры йӕ лӕппуты мыдӕй. Мӕйтӕ дӕр кӕрӕдзи нымайынц, сӕр бӕрзонд хӕссынц сӕ кадджын фыдӕй. Бузныг. Чызджытӕ, фӕлӕуут, ис ма лӕвӕрттӕ уӕ хорзӕхӕй табуафси. А вот эти сборники вам в подарок от вашего любимого поэта Асламбека Пагиева. Бузныг, уӕ цӕрӕнбон бирӕ.